Karbi Anglong Autonomous Council pen Sir Dharampur along Unity, Victory lapen Prosperity kapado. Diphu along current kememe aputhak Kanch Electrical Circle APDCL Diphu along pherangke atum kahumri dam. EM Amarsing Tisso lapen Mandar Tarun Rongpi Krongpi atovar kasemar along akele tangka kachepanglim aputhak Assam Governor aphan panongsi NSM pen tokjir alo kapajir dam. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini Mahamaya MAC constituency arlo Sir Dharampur along Karbi Anglong kachingthur abirta kapachetakji aphan pura Unity, Victory lapen Prosperity ameipi padopon pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng ning isi kechun lapen kachingthur abirta kapachetakji aphan pura pini Mahamaya MAC constituency keparlo Sir Dharampur along Unity, Victory lapen Prosperity ameipi padopon. Laso ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA atum pen chenglok EM, MAC atum chetongdun. Alohi atum Karbi Anglong along kachingthur alam pachetaksi, Samelangso along Sainik School dovekpo pusi pachetak tekang. Meipi along pachetongdun pen ason ason kachingthur asai lapen akimi kachingthur asai amo kepachun thuji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ari sangho atum arideng pen kangpu anparta nujok kaparjap asai ta klemponthu. Ilitum kachingri, ning isipet pen chingrilo pulote victory, mane kehai, laso kehai, ning isipet pen Karbi Anglong arat dolo pulote ilitum arnisi ke Hemprek ta longvekji pu laso angthek aphansi lake Unity, Victory and Prosperity Rally pulo kachingthur. Amethang si theknei regnei pu kachikrong political party atum penang Karbi Anglong aphan pachobai lo don nangtum. Iru si pilo kethan Karbi Anglong Autonomous Council ke longle phelang ajakong avelo. Dongkamukam asarkur ke Kampur pondet, Phuloni sarkur ke Nagaon pondet, Siloni sarkur pen Diphu sarkur ke Golaghat pondet. Kachobai kali don nangle atum. Lahai ke kachobai alam angse longle phelang ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council si pensi longle patta ta pibom, namjari ta pibom, lapen longle patta ke akechoi pensi piji pusi nangtum aphan waidak klarsa pensi pachini don nangle atum. Don nangle atum. Ali hori si Karbi Anglong halaso neli pilo apo district BJP asai amono neliphan arjulo. Neli la lama ningje avarsai nangpilo. Neli kipu laso ahut Karbi Anglong kachingthur asai angdeng pachunji pulote Central Government Narendra Modi kejapon aparty BJP aparty alongsi klemdun cherap chetongdun nangji. Karbi Anglong goreng avarsai pachun nangji pulote Narendra Modi kejapon aparty BJP aparty alongsi itum cherapdun nangji. Karbi Anglong atum increment kachesong Hemprek, hala Hemprek aputhak pachunji pulote Narendra Modi kejapon aparty BJP alongsi pidun nangji. Lapen kedun, kedun ta ning aklong pensi kedun dunlo. Lapen Congress po, Congress achili pavedetji aphan nelitum Team Karbi Anglong atum nelitum bor-i ponji pu. Laso ateng pensi pini Karbi Anglong Congress ke non ward commissioner pen chenglo, council pen chenglo, MLA election pen chenglo, MP election tame nangtum ahirjume, Karbi Anglong arat ahirjume pen ilitum MP tame North East angbong pen ke-ong tung a-vote longlo. MLA tame alangtum ta suri phokep, suri throkkep, suri phlikep, suri kep, la-an a-vote hai pon. along vanlo. Lasi mini state lo itum ke nonke. Sixth Schedule pen itum ke athak athak arlu-etlo pusi J I Kathar aphan thandak nangpo. Sixth Schedule paphukdak, ko-anchot ke kalilo, nelitum ke Sixth Schedule pen athak arlu-etlo. State ajakong la MOU ahut ta vanlo, MoS patta hini ta vanlo, la chun-etlo te nelitum ke mini state lo. Pen seat ta phokep dopo. Phokep dopo. Phlikep ra phli ke elected, throk abang ke nominated. Seat phokep dopo ke state, mini state, autonomous state ason thakthak lo, Article 244A ke just mo arnisi implement lo. Si jakong ke, itum ke pini ke 90% jakong ke itum ke nonke long-etlo. Lasi neli pini amei along, ethevet alam si nangjipo, alanglitum aphan kedin alam. Ethevet di, le kedinji. Pen ake-ong din de. Bang aphan kipudun ke joike. Heta amethang klemlo lo tangte pachun thekthe. Pakal dora pusi lahai ta ke-enlo. Nangtum klem je klemlo. Usuk tron tame klemlo, arong pi tame klemlo, klem hai klem hai. Sita itum laso abang klemlo nangtum ha. Apot abang mero moral booster ikunelo abostu abang ke. Rong isi pen jongsi, kipuri abang dokok, rong isi pen jongsi, kete kele dokok to de, sahos dojur man. Lason jasi, on PWD contractor ta, ha nelitum neli CM ke mon, ami CM থকা সময়ত কণ্ট্ৰেক্টৰ কিমান কৰে? 500। Repairing of works, ba কি কয়, repairing of PWD 500, 1000, সব work order ঠিক পাইছো। কিন্তু আমি ওবেচু প্রেচু, ওবেচু প্রেচু, itum ta chepate thek nai. আমাৰ যিটো লংকাম তেৰং, সেই বিল্ডিংটো 1000 চিটাৰ কেপাচিটিত এই নিৰ্মাণ হ'ব গৈ আছে। আজি ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লে কৰিছে। শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, আমাৰ বিধায়কৰ MLAD scheme পুঁজিৰ যোগেদি আমাক অংগনবাড়ী চেণ্টাৰ 25,000 টকাকে আমাক আঠখন ঠাইত আমাক সেই স্কিমটো আমাক দিছিলে তেখেতৰ যোগেদি। লগতে ৰাস্তা পদূলি প্ৰায় 2 কোটিতকৈ অধিক তেখেতে আঁচনি চেংচন কৰাই আনিছে আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা। 25 lakhs into 8 কিমান হ'ব? 2 কোটিৰো অধিক আমাৰ বিধায়ক, আমাৰ দৰসিং ৰংহাং মহোদয়ে আমাক মহামায়া সমষ্টিৰ কাৰণে তেখেতে MLAD স্কিমৰ যোগেদি আমাক দিয়া হৈছে। তেখেতকো আমি হাত চাপৰি এটা দিয়ক। প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ লগে লগে টিম কাৰ্বি আংলঙে কাম কৰি দিয়ে, এইটোৱে প্ৰমাণ, হয় নহয়? শ্ৰদ্ধাৰ ৰাইজ, lahelo, ilitum ining kangsam nangji abang lahelo, ilitum a CM, adai to ke-en pen, kedamtang ningkan pho ta, ilitum ladak Mahamaya homosti, penang an kachingthur longdunlo, la-anchot kali second term kehai loge loge alangli penang an scheme pini le thot sita ilitum aphan nangtekanglo don marli atum. Lasi ning arong nang kadokave ta kalima. Lasi isi kachoro non helang karjupon ilitum Dokmoka LAMPS along Korkanthi Mahamaya, Mahamaya abangke Korkanthi bangpho LAMPS a member ta ilitum chepahaiponlo. Alanglitum ata ilitum in-charge abina. Lapen apara sitame Dengaon LAMPS along sita ilitum. Diphu rongsopi arlo along rihing amei kachethor kememedet ajok rat atum penang an akesung chechak nanglo. Laso ajok kopi apotsi me rihing amei kipi kememedet ma pu rat aphan kapachiniji aphan Diphu along Kanch Electrical Circle APDCL along pherangke abitung atum kahumri padodamlo. Pherangke atum kahumri dam ahut Kanch Electrical Circle APDCL Diphu CEO Habel Marak aphan karju ahut nangkepachinidun ateng ke Daldali, Dhansiri along ONGC asai keklem ponji aphan thedung thedung ahormu kevan ajoksi penang an apor aphan me rihing amei pamep nangkok. Thedung thedung ahormu kevan ahut jongsi rihing amei pamepdunde pulote hormu kevan bom ahut chedanglapna pusi kepon adim along lele tik an ke rihing amei pamepdun nangkok. Lapen laso ahormu ni krepho an aphan apor nangji pusi rat aphan pachini. Pini especially ekini angbong, itum Karbi Anglong, Diphu havar along line interruption aputhak malomso brief aphan neli kehang. Especially non ekedin suppose ajo baji kep pen apor ghonta hini ghonta kethom apor an interruption kedo ajoine nelitum aphan clarification kepiji ningkan ke lason lo. Je nelitum area, Dhansiri area along ONGC mane ke oil machinery movement akam pangcheng ponlo. Lasi adove pen pangchenglo, alanglitum kevan ahormu lapen ke kangtui kangtui kethe kethe machinery atum kevan pangchenglo. Lasi nelitum aphan request lo je lahai machinery mukha side an mane with safety hadak an pathai nangji, lasi nelitum ahin pen along along pen shutdown ta pinang ponlo with safety precaution kelangsi, lasi lahai aputhak nelitum ahin pen ke precaution en ponlo with the help of the ONGC lapen ke oil ahin pen ta ponlo, lasi lahai mukha tumi ta ponlo, tumi dek aningve ta ponlo. Lapen alanglitum kipu ateng ke, information kipu ateng ke up to 15 days an piponji. Lasi kadokave consumer, valuable consumer aphan request ji ke lahelo. Je laso ekedin up to 15 days an laso interruption abang ke nelitum bear nangji. Lasi hai aputhak nelitum lahai abang ke nelitum pen kene dolo, map changlo, laso ekedin jate jen nanglitum bear tha. বিশেষকৈ মই ক'ব লাগে এইটোৱে, আজিৰ এই সমূহকৈ প্ৰেছ মিটটো সকলো আপোনালোকৰ এটা অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ এৰিয়াত ধনশিৰি এটা এলেকাত এটা ONGC আৰু অইলৰ ফালৰ পৰা এটা যুটীয়া সংস্থা, তেওঁলোকৰ এটা মেচিনেৰী মুভমেণ্টৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কাৰণে এটা মেচিনেৰী মুভমেণ্ট আৰম্ভ হৈছে। যোৱাকালি ৰাতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তেওঁলোকে ৰাতি 10টাত, স্পেচিয়েলি ৰাতি 10টাত, যিহেতু দিনৰ ভাগতো অসুবিধা হয়, যান জঁটৰ এটা প্ৰব্লেম আছে, গতিকে তেওঁলোকৰ এটা ৰিকুৱেষ্ট এটা আছে, আমাৰ principal secretary instruction অনুযায়ী সকলো প্ৰশাসনৰ সহায় সহযোগত আমি ৰাতি তেওঁলোকক মেচিনেৰীবিলাক আপোনাৰ মাঞ্জাৰ পৰা আপ টু ধনশিৰিলৈকে নিয়াত সহায় কৰিছোঁ। কিন্তু লৈ যোৱাৰ অৱস্থাত বিভিন্ন ঠাইত আমি দেখা পাইছোঁ লাইনৰ কিছুমান অসুবিধা হৈছে। গতিকে এই অসুবিধাকেইটা দূৰ কৰাৰ কাৰণে আমি কিছুমান ঠাইত শ্বাটডাউন ল'ব লগা হৈছে। গতিকে এই শ্বাটডাউনৰ সময়ছোৱাত লাইনৰ যি ইণ্টাৰাপশ্যন, তাৰ কাৰণে মই খুবেই দুখিত। আৰু ONGC আৰু অইলৰ ফালৰ পৰা আমাক জনোৱা মতে তেওঁলোকে এই মুভমেণ্টটো, মেচিনেৰী মুভমেণ্টটো 15 দিনলৈকে থাকিব। গতিকে এই 15 দিনৰ সময়ছোৱাত যি লাইনৰ যি ইণ্টাৰাপশ্যন হয়, তাৰ কাৰণে আমি সকলো আমাৰ ভেলুৱেবল কনজিউমাৰৰ ওচৰত মই খুবেই ক্ষমা প্ৰাৰ্থী। গতিকে এইখিনি তেওঁলোকক এইখিনি সময় বিয়াৰ কৰাৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাওঁ। তাকে কৈ মই ধন্যবাদ। Doboka pen Lahorijan adak National Highway Authority of India pen krongpi atovar kaselam bom along longle kavepin Land and Revenue EM in charge Amarsing Tisso lapen asarpi Karlitang Kajok Ingtipi amen pen section 5 and 6 along pangrumpet pen long krepho throk anbak adim longle apatta cheselamsi crore crore compensation atangka joike pen chepalongdunlo. Sonthotsi Diphu Revenue Circle along kedo Mandal Tarun Rongpi sitame apiso aso amen kalili kalanglang klemsi kejumnai seta long phlikep anbak patta selamsi aron re pen rat atum kelong nangji crore crore compensation atangka ingsokdun. Bangso chepanglima aputhak pini Phre niphai phli arni Diphu Ru Semson Sing Ingti Anirbiri athengno along Nagarik Suraksha Manch mate NSM pen sit-in protest kachesong padopon. Krongphli atovar kaselam along EM Amarsing Tisso lapen Mandal Tarun Rongpi kethedung chepanglima aputhak CBI kalite Enforcement Directorate mate ED pen inquiry padovek nangji pusi Nagarik Suraksha Manch ameiphu Mahajan Kro pen kehang padopon. Anparta bangso kethedung chepangnim aputhak Assam Governor Gulab Chand Kataria aphan panongsi Deputy Commissioner, SDO, Civil arideng Tokjra Loipak pajirkang. Lasi lalo, lapen dak alamthe abangke lapu helo, je non jitu tovar kapathebom, National Highway 29 along krongphli atovar, haladak kechokche nelitum kethekdam long lapu helo, haladak kedo barim, hako ko pen phusar phisar pen kedo barim atum aphan alongle along, non ladak la jitu National Highway 29 along jitu krongphli kapathe along, amen latum kelar lap pusi nelitum pu ingtung, je kedo barim atum itum inglong aso akhei atum ke patta chukuri tong thekhe, athe tangka maha kadure pirthe lahai akesung do, lasi patta kachikuri re adim, latum government atum, mate la kachari atum apower abang misuse kuri, Tenzing Rongpi, alangli kala, alangli lo, lasi alanglitum power misuse kuri amat, kave adim anta alanglitum mondol amen thap laplo, lapen adon arap amen thap laplo. Lasi lalo, lapen dak nelitum kipuji abangke, ladak laso ahirjume kelong ke, Karbi Anglong Autonomous Council IEM, Amarsing Tisso, alangli in charge revenue, longle phelang kelang abang lo, lasi alangli ahirjume pensi lahai ke keklem longlo pusi nelitum jongdam ingtung. Lasi dak angthek ke lapu helo, Amar Tisso, alangli methang amen, alangli methang amen ta penang do, lapen asarpi amen, Karlitang sarpi amen ta alangli do, lo, banghini pen la package 5 along dasi, long 56 bak doji. Lasi alangli laso alongle komantusi kenamlo. Athe ladak amonit atum kachini abang ave. Kajok Ingtipi amen ke kachini abang ave. Hako pensi kenam pulote kachinineji alam ke lake avepinlo. Lasi haladak lason bidi son 12 klem pen laso alongle alangtum cherailo. Lasi patta kedo adim tame la mondol atum abang belek belek abidi kang keklem pen amen chethapdun tholo, amen kachelar adim ke, lapen ki-un-an adim ke alanglitum amen chethap laplo. Bikhek kula Tarun Rongpi, lapen laso logot kacherap atum amondol do-olang. Lasi nelitum jasemet pet pen kipuji abangke, laso atovar along keklem kechokche abangke inquiry nangji. CBI inquiry nangpo, ED inquiry nangpo, ED ka-inquiry nangji abangke, lahai Tarun Rongpi atum along a-passbook check lap nangpo, adon arap a-passbook la hem isi a-sop passbook check lap nangji ED pen. Lapen la four lane alam ke nelitum de le kaningje kalilo, nanglitum kadokave chinilo, beneficiary atum ta ningjelo, kaprek kaprek social organization ta ningjelo, hamphang asong atum ta jongjong ta ningjelo. Lasi ladak pini arni ingsamri pulo tangte, ingsamri bom inquiry bihai he pulote, CEM abang, lake nelitum alangli ta kacherapdun do, Tuliram Ronghang ta pu matha nangkokpo. Athe kedamtang arni, alangli isi alam ningje, lake ladak te alam jirvang chisi neli kaningjelo, 100 crores apot, dak inquiry nang, lo nangpinoi writtenly, inquiry nang pusi alangli chipu. Lasi ladak ta alangli ningjenoi, inquiry po pu nangchechang, nelitum lo nangpipo. Lapen mo ta ningjelo kechokche avepinso Amar Tisso, so Tenzing Rongpi, so Tarun Rongpi amondol atum kechokche avepin pulote mo ta neli ningjelo, hadak nangkok dok, lake neli rat aphan chechanglo, lapen Amar Tisso aphan ta kroikelo, Tarun aphan ta kroikelo, kroikelo, CEM aphan ta kroikelo, Maju aphan ta kroikelo. Neli kechokche, neli akoi juno kevan tap apotsi kephu nanglo lake. Lasi neli methangsi adai chenlo, organization along kacherap abangphu aphan tin ta neli kroike lake. Bang jok aphan ta kroike, neli pini la e-ok epran mesen mesi kaningjelo lake. Lasi neli lake chechaklo, lasi laso abang abisar dovek nangji, lasi governor aphan pidet aphi tame nelitum kedam nangji an ni abangke dampo. Kengset, kilu kelom ta kali, kengset pu apot, laso kachongthui amat, ale kacho-en, laso IEM, Amarsing Tisso labangke chokchelo, lasi la longle phelang arpu penke, alangliphan ingthan nangpo pusi, nelitum chu ta ningjelo, pini ta kap kaningjelo. Lasi la jitu package 6 pen 5 along, milai pet pen, Tarun Rongpi ke, long 4050 bak sose a-plot alongle, alangli cherai laplo. Lasi lahai ke inquiry vek nangji pusi nelitum pini lake do. Lasi kopi pusi Amarsing Tisso aphan laso arpu pen kehek nangji, je non vangbom National Highway 627, lake two lane, Amsoi Gate to Dima Hasao. Laso along ta alanglitum ladak aling hangling keklemji aphansi latum kabor-ipo, lasi laso aphrang ingthir-etji aphansi alangli laso arpu pen terek nangpo, lapen la Tarun Rongpi Mondol aphan labang ke suspension nangpo lake. La inquiry juje tik ke. Lasi laso aphansi nelitum pini kadabilo, lasi governor aphan ta laso aputhak ke nangli kham khedun nangji pusi nelitum la mem. News Desk Report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Korkanthi MAC constituency keparlo Dhentaghat Totlun Rongphar arong amekar Hemari Rongphar lapen Kajek Taropi asopo Rongbamon Rongphar kesopik ajok se kachelangji aphan Karbi Anglong kethe keding atum along akerap kachohang. Kedamtang ningkan hini kethom bak dolo. Rongbamon Rongphar alangli Tamil Nadu alongri alongsi sai chongdadunpo. Bonta kopai kelangno ajok alangli menmen keso kacholonglok pen ajok Tamil Nadu alongri hospital alongsi tongsekot pen se chelangbom. Alanglitum akhei adat kadure thekti, chojor cholang ason anta avedet. Lasi laso akeso kachelangji aphan Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MP Horen Sing Bey anparta kethe keding atum aphan prapjin pen akerap kelongji aphan choningripon. Account number 10064312773. IFSC code IDFB 0040104. Lapen amen Davidson Timung. Bank amen IDFS along ning keme atum nangcherapdun tha pusi kesodet asarbura lapen asarpi atum pen choningripon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo.